Hello, nam mipite ho jouse bonchauvin sunpha. Chutah jongle tuni nikho te ho jong dam le bitna eimusah uva Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni nikho hi Pathen nikho theng ahin, thunop lai hihen lang hile, houin Sunday School ho kaina phatna kimang ding ahin, amavang gal le tol nei ihi jeh uvin phat le amun in ato tapon, hijongle in muna um hihen lang, gampam a um hijongle, taona a nei jui jing uve ti kalungthim sunga jong keima tah in jong geldohna kanei a. Chutah jongle nam mipite hon jong neihin taopeh jing uve ti kahet jal uvin, naboncha chung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nangho taona jal a Pathen phattheiboh ichan u ahin, keihon gam hi ijat in huh uving kating, gam ngah uving kating, gamgi a um jong uleng, nangho natao louva ahi ahile, panna bei hiding ahin, Sam in asei bangin, khopi ngah a Pakai apan loule, kho ngah pa chu panna bei hiding ahi ati bangin, ijat a hi Pathen pang louvin, mihem kihen lang ipi hijongle panna bei ahi e. Hijeh chun nangho natao jal uva, tuni chan geiya hi boina ito jing jing uva, boina te ho jong hi Pathen in isuhlhap peh jiuva, lungmong lhamong a eikoi thei nalai jiuvin Pathen chu thangvah in um hen lang. Chutah jongle, ijat in boina toh utin, insung boina hihen lang, hahsatna hihen lang, ipi toh jongleu hen, masapen a igeldoh diu chu, insung gal hihen lang, ipi gal hijongle, ho jouse pailhau ding, amenpi in tuchung hi nampi gal inei uve ti hi melchih jing ute. Gal hi akon khat dingin lunggel in jong kichai mai thei in, hinla gal kiti hin mo kichai theilou thil ahin, hijeh chun lungthase pou tiuvin, atao ho hatao tiuvin, sum le pai a pang ho hapan u tiuvin, gamgi ngah a pang ho hapan u tiuvin, lungthase pou te. Lungthasetna ding kiti hi mun chom chom a kona jong thil hung thei ahin, ahilouva ahile jan imut chim lou jeh a jong lunggel asuhsah umlouva, min support ahin peh tah sanga, gampam a hung doh kum in lang sum hung hol kum in, ahilouva insung miten in koudoh nau jong um mai thei inte. Amavang hiche teng chule isei diu penpen chu, keihon hiche langa gam kanga louva ahile koin anga ding ham, keima kapan louva ahile koi pang ding ham, keima panmun ong ding ahi ti hi sumil pou tiuve. Chutah jongle mun chom a um sum le pai a pan la jing ho tuni chan geiya nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, nangho in sum le pai a pan nahin lah jal uva, tuchan geiya hi gal te ho jong idou jing thei u ahin, gal kiti hi sum le pai umlouvin akidou thei poi. Ipi jeh inem itile, neopen a sei dingin, neh le chah chohna dingin sum angai jin, hem le thal a dingin jong sum angai jin. Hijeh a hi ijakai jouse hi amasapen in Pathen masatsah u tiuvin, aban tengle eiho kipan u tiuve. Eiho ipankhom uva ahi ahile hatna hung hiding ahin, ipankhom theilouva ahi ahile ilhahsam cheh cheh diu ahin. Pathen in eilungset dan u hi, tuni chan geiya eiho kikah kitomona ajat chom chom um vanga hi Pathen phattheiboh ichang uvin, boina te ho jong hi aboi ji vangin, aman aphat lampi pen, alampi pen gonpeh jiuvin, hijeh chun Pathen hi ithangvah jing diu ahi e. Chutah le kapohnat mama tah khat hi, gamgi ngah a akium ji teng, akah khenkhat tengle insung mi, keima insung min vang, ka insung mi chunga vang kipah in, tuni chan geiyin nungkouna imacha inei khapouve. Kaloi kapai, tua kaumkhompi ho vang, chuti pontin akhenkhat loi le pai toh kihou ji teng ahile ka insung miten einungkou uvin, gampam a kache tai. Gampam a che chu kama poi, akida poi, amavang hiche langa ium teng, khom teng uva ahile anomin, nangho napotdoh teng uva ahile nangho panmun chu ahongin, Loi le pai te hon jong nona pot teng a ka thao a lhasam in. I pankhom teng uva ahile hatna ti pen chu mi khat le ni ahung potdoh a, mi khat le ni ana ngah teng ahile lunggel thomhao um mama jing jeh in. Hijeh chun nampi gal i sat sung uva hin hapan pang u hitiuvin, i thahat lai sung uva gal hi phatecha i sat lou uva ahile khonung teng ahile i sopi, i unau, i cha, i tu te hon genthei ahin thoh ding ahi. Tua hi hon phatecha a i venbit uva, phatecha i huhdoh jou uva ahile khonung teng le i cha i tu te hon nom ahin sah ding ahi. Ijakai a hi i kithokhom soh kei diu. Chuteng chule thahatna hung um ding ahi. Lungthase pou tiuvin. Khat le khat kiseiset to ngau tiuvin. Eiho hin pankhom hi thahatna ahi ti i he uvin. Eiho i pankhom thei pouvin. I pankhom thei louna pau hi alen deh kichu uvin. Chutah jongle i lamkai te ho jong i support thei pouvin. Lamkai oimo bou i hat uvin. Amavang a oimo chacha ho hi lamkai tuh thei ding dinmun vang hi umlou mai thei ahi. Hijeh chun tu dinmun hi ki-en to angai poi. Hetna chihna nei in jong apanna thei a pang ahi soh kei ahi in. Amavang kasei nompi pen chu lamkai kiti chu ijat in mi thei hen lang mi mo jongle i tosot na hile hat cheh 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 jing thei ahi in. Eiho hin vang lamkai ija bol pouvin. Hijeh chun i lhasam cheh cheh lamkai ija bol lou uva ahile akilhasam. Insunga jong inu ipa ija bol lou uva ahile insung khu lhasam ahi in. Nampi a dinga i kineppi pen u chu Kuki Inpi. Chutah jongle noi bahkai a um CSO na ipi ipi hijongle ahi in. Hichu hi tua lamkai ho hi ija bol teng uva ahile lampi pi hung um ding, kilungkhatna hung um ding, kipumkhatna hung um ding ahi. Lamkai lhahsamna khat jong chu eiho in i nungthop uva ahile alampi pi ijakai hung um ding ahi. Thengtah sei dingin duty poh jong hi chol aum mama jing tan. Chutah jongle poh natna jong aum mama jing jing khenkhat in kajah teng ahile. Keiho koma vang kasei nompi pen chu sum le pai lha khat in jong 100 cha jong kasang pouve. 100 cha jong eikipe pouve. Ipi jeh ham itile lamkai ho oimo ding ahipoi. Hiche hin lamkai hon kaneh le kachah diu iboipi jou hamham u ahin, ajeh chu keiho kiloikhomna hi, kiloikhomna kati dan pa chu kagamsung, kalona pau hi, igamsung hi kihal lhasa ahi phat in, nunglo ding tia plan tamsat tampi in kisem vang ahi theilou phat in, mun chom chom a kum hung kichom khom in, hichea kon chun lunggel themkhat le ni a kon in hiti chun kihou khom khom le hichea kon a hung kinunglo gam ho hi Pathen jal in hung kinunglo tan. Hijeh chun tuni chan gei hin kalamkai te ho keiman vang kapahcha mama jing in, sum le pai mi koma ahol uvin, atao tho uvin, taona thei chan a atao uvin, hiche chu mi nam mipin in kitho khompi uvin, akah koma hile kaboinau tampi aum jin, hichu hi lamkai lampi pen gong lele jiuvin, hichea kon chun ahung kiheitoh lele jin, mun khenkhat in vang nomsa tahtah jong aum e, thengtah in ngaima hih uvin lang, kasei khel jong nei ngaidam uvin lang. Mun khenkhat mi het jing theina khat mun hoa hin kithopina hi ache che jing in, chutah jongle avil jong atam in, keiho vang tuchan geiya hi koima chan eihung vil pouve, lhaset jong aum mama jing in. Nampi gal hi eiho lhang gam kiven taute iti ngam u ham ti jong kala lungput aum jin, ipangkhom thei pouvin, mi tamna mun ho, mi lhomna mun ho chu ipi tile mi kasolpeh thei dem ti lungput lunggel inei pouvin. Khenkhat na hin, mun khenkhat na hin hapta ni duty, aban chuti anei uvin. Kagel a hile keiho hi chuti aumpoi, mi kalhom uve, athengtah sei ding. Eivangin gamlen tah toupha jou kahiuve. Mihem hina chu ichol nikho ahung umin, hiche nikho tengle hapta khat beh kichol nom kahiuve. Hiche a jong chun kakikhelpi ding aum poi. Geltoh chu la pohnat um mama jing. Hiche hi chapang khangdong ho ijat in pan kila jongle, hiche a kona hi lamkai hon in adjust pi lou uva ahile, agenthei khat chu genthei thei jing ding, anopsa khat chu nopsa sa jing ding a thil hi ache jina kom aum jin. Ka umna mun u lhangsung hi ngavei firing ana um in, angavei in ana hal lha uvin, 31st May 2023 ana hal lha tauvin. Gamsung hi atu dinmun hin akinunglo tan. Gamsung kinunglo vanga hi thengtah sei dinga alo chachai tamjo hi in le lou neilou kahi uvin. Ahahsa mama jingin. Insung mi nomtah a ivah ding laiya, nampi pohnatna jal a, gam le nam ngailutna jal a kikipe a, pan kila a, gamsung hi huh thei chan a huh ding tia thisan phal ngam a kipang ahi. Mun khenkhat a nomtah tah a loi le pai ho kimangcha ho akivet teng le mihem hina otchatna hi nomna um jingin. Ken kalungputpi pen hi, nunao chapang lungmong a lhamong a aum ding hi kadei mama jing. Kamalang uva hi igalmi um, kanung lang uva hi nunao chapang, chutah le nam mipite um ahi. Keihon chulanga ka um ule nunao chapang lungmong ahi. Keihon hiche lai kahin dalha khah uva ahile nunao chapang lungmong a umlou ding ahi jeh a chu ngah hamham a ka um u ahi. Mun khenkhat a thengtah sei dinga, jan le ahilou vai le neh ding, chah ding um ahi. Keiho koma vang jan cha jong le neh ding chah ding ahi. Atamjo, lhakhat na hi lhomcha bou kimu ahi. Jan jong le, jan a hi neh thei jong kinei poi. Gilkel nikho um e, ration ineh ahile, khatvei pam pot ham ahilou vai le, ivahdohpi ahile kichai ji ta. Hijeh a chu kasei nompi pen chu loi le pai te ho thase pou te. Mun nom a um henlang mun hahsa um hijong ibonchauva nampi gal doukhom ihiuvin. Kei panlahna chu ahoi chom in, nang panlahna chu ahoi chom in, ikiti to diu ahipoi. Amahon akap in, keihon kakap poi ti ding ahipoi. Ibon uva hi ipankhom soh keiu ahin. Chutah jongle civil min ihet diu khat chu, hem le thal choi hangma, hem le thal puma hinkho mang ho hin pachatna sanga kitilkhouna kangaicha uvin. Kadeipi pen u chu atamjon nin tilkhou jiuvin lang. Chuti lou vai le mihem kahiuvin, lhahsam nikho um mama jing ahin. Ikigelset nikho aumin. Ipi jeh ham itile, tu dinmun a hi keima personal sei ding, in le lou kihal lha ta, inei ilam jouse le kihal lha ta. Hinkho hi inu ipa hin relief a hinkho aman ahi, relief camp a. Hiche hi kagel lai le, khonung le ipi kiti diu o, gam hi kinunglo jouna diu o, ahilou vai le kinung chen theina diu o, ti lungput nei a hi saupi hi kigel in. Imut chim lou toh ahile, ikigelna kom hung hile, ilunggel hi pura tension hi ahung sang cheh cheh jin. Hiche teng chule ahah jing ahi. Chutah jongle adang jong kapon aji poi. Relief hi mun khenkhat a ache hoi ong um in. Mun khenkhat a atamjo chu che hoi nante, amavang relief camp a kasei nompi pen chu neh gu chah gu vang lungset tah in bolpeh hih uvin, nei bolpeh hih uvin. Achate ho genthei thoh puma frontline a um kahi uvin. Hiche a hin 100, 200, 5000 muna a 100, 200 neh mang ding lungput nei neipeh hih uvin. In neilou hinkho hi ahah ahi. Tuni chan geiya relief camp hin boipi ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, nam lamkai hen lang koi koi hijongle, napanlah nau Pathen in phatthei naboh hen lang, kajana sangtah kahin pe uvin. Nangho jal a nu le pa te ho lungmong a um a, keihon chulanga duty kabol u ahin. Hiche lang mun chu kisuh lou teng, akisuh lou kha ahile, keihon lungmong lhamong a duty kabol thei lou diu ahi. Duty bol kiti vang lungmong lhamong in vang akibol thei poi. Kiging ging jing, akiging pa hi, aphat seh a kiging thei lou ahin. Hijeh a chu kihet them to kalval a hi apha ding aumpoi. eiho hi ikihethem thei to po ji, ikihethem thei ji pouvin. Alen ding hi ikichuh u jiuvin. Chutah jong kiloikhomna organization nam lampang a hilan nam sepai ho bou akah in idem uvin, akah in volunteer adem in, hiche ho jouse bonchakeiva nam sepai ihiuvin. Bonchakeiva ipanlah nau kibang ahin. Hijeh a hi, hiche cham chungchang thu ho hi civil min ha sei ihiuvin. Hiche sangin tilkhou uvin. Khat akingaisena le khat tilkhou, khat akingaisena le khat til, khat alhahsam a le athoh u doh ding chun civil mi ahin. Civil mi umlouva gamgi ngah ho jong athao lhasam ding, hat theilou diu ahin. Ihung kiloikhom uva, ihung kipunkhom uva, ihung pankhom u tengle pankhom ihung hatna hung hiding ahi. Nam ngailu a itam uvin, nam natong ding ilhom mama jing uvin. Kipat chung chun mi itam uvin, phat le nikho hung che che, hung chal chal in ahile, ilhom tul, ilhom che, ilhom che, ilhom che uvin. Duty cha jong akikou doh but lou jong mi aum e ti mun khenkhat a akijan ahile, puhnat um mama jing in. Hijeh chun lungthase pou te. Ijat na kisei vangin, ipankhom lou uva ahile, ihat theilou diu ahi. Ijat in sei them utin, ijat in sa them utin, hijong leu hen, ipankhom lou uva ahile, ihat theilou diu ahi. Chutah jongle, eiho hi khat le khat kidemto hi inga thei pouvin, lungdon jong i um mama jing uvin. Idia ipangkhom theilou uva hitia ikidem dem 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 jing u ham? Tu dinmun a hi, tua gam kanga vang uva hi, akhenkhat in akona thu kija ji hi, angol nahi uva, haosa gam nanga u ham ati, igam u nanga u ham ati pouve. Haosa gam a tia igel uva chu, igel jeh tahtah uva hi, puhnatna inei theilou u ahi. Kasei ji bangin, haosa gam jong ti hih uvin, igam u hi. Haosa ho jal a tuchan geiya hi, inam sung uva hi, IAS, IPS hihen lang, ipi pen civil service hihen lang, sepai hihen lang, ipi ipi jongle, khat lang kai hihen lang, sepai hihen lang, ahilou vai le, bank lang a ipi jongle, imit sodohna thei u hi, abul kipatna hi thinglhang gam a kona ahi. Haosa oimo pou tiuvin. Iki oimo toto jeh uva ihat theilou u ahi. Haosa gam a kum chujat ina chen u chu, amaho joh chunga, achung uva kipa thu sei ding ahi. Hinge, akah in, atamjon neh gu bol u chu, kahet chu. Amavang hiche chu neh tah ve tah kho lou pi. Agam ga ina neh u chu, hiche chunga kipa diu. Imit sodoh nau jong, thinglhang gam a kona imit sodoh u chu. Inu ipa teu, phai sunga ahung khanglen u chu, abul kipat chu inu ipa teu, akhang chi dan chu thinglhang gam a kona hung hi ahi. Hijeh chun, haosa gam sunga ina chen vang u, haosa kiti hi, suhmang ding jong, ngaito jong um nante, hijongle tu hi, nampi gal hi, kichai nailou, ibola haosa hi tata jing uva, kapanpi na hipoi haosa hi. Ken kagel thupi pen chu, haosa gam a nakicheng in, lungmong tah in nakicheng in, athingga lou, athingga jong kine in, lou ho jong kibol in, chutah jongle, ikitilkhouna mun jong, agam sunga in kikisah a, in kikisahna sunga, insung maicham kisem a, hichea chung kikikhou kha. Chutah jong houin muna, lhagao thu lampanga, insung a hung kikitilkhou a, houin muna, chutah jong Sunday school a hung kikitilkhou a. Tuchan geiya hichan ho, hichan hung kikiphahna thei ho hi, ithinglhang gam u, igam sung u jal ahi. Hijeh a chu, koima kioimo to lou diu ahi. Pathen henga ha tauvin, tao tiuvin. Kisei ji bangin la in, taona ogin athip tengle, phattheina jong tang ding ati bang. Taona ogin hi ahung thip teng ahile, phattheina tang ding ahi. Inam sung u ahung boi teng, kidem to pou tin, boina sem pou tin, social media dunga amin pia in muna um hon ihet diu pen chu, taona toh thon nampi gal hisat tiu. Inam sung u boina khat ito uva ahile, taona in pan la peipei u te. Taona ogin ithip ji teng ule, inam sung uva boina um ji. Eiho hi aboi chacha le bou, mun khat na thalgin chacha le bou, taona imang mang jiuvin. ahung thip kit na hile, idai cheh, idai cheh, idai cheh uvin. Hijeh chun ken kadeisah ahi. Hiche lai muna amu a loi le pai ahilouva le sopi u le nao, nu le pa teho amu um a, keiho umna hi amun chat vang hi kaseidoh nom pon, amavang ahethem pen ding, Saibol ihetdoh u ahin, Saibol a pat a asah lang ahin, hiche lai mun hi ahin, taona ihung manpi thei hung manpi uvin, maicham sem ten hung sem uvin, amuna in muna jong nasem nauve, kakipah uve. Hijongle amuna hin keihon hung tilkhou kom uvin, hiuvin. Hahsat kiti le thengtah sei dinga anom mama poi. Duty bol kiti hi. Keima hina sei dingin kathal jong lhaset da tan tin. Thal hi kana choi nom lou e tia pat a. Sepai pan ding jong kana dat thei lou. Kami hina a. Kei kami hina chu Pathen phasah a, ana Pathen phatsahna jal in la teho jong kana sa in tam hih jongle, kah le video jong kana kap in loi le pai ta, ta kimanchah social langa kimanchah hi kana thanom in. Social ti camera kap lang la sah lampang hi kana thanom in. Hijeh a hi kaloi le kapai la sa ho hi apang jong um in tin, hiche khel a ding jong chu keima ka um in, hijeh chun la sa ho jong lungset tah in nei dempi hih uvin lang. La a kilhamon kahi in, kalunglen kom le la a kakilhamon ahi in. La hung kisa ho jal a hi lungthim a ka imut kon seh le la kangai a, la a kilhamon kahi, mi kahi in. Kei bang banga kaloi kapai kilhamon jong aum in. Hijeh a chu, eiho hi lungset tah in vang ki-oimo, kidemto, kiseisetto hi pailhau tiuvin, kingailuto tiuvin. Tua kapohnat mama le dih kasah mama khat U James in aseina ahi. Thingna ho jong hi imi isa hile, ati hi. Phatecha kangaito le thingna mi ahom tho dan pa chu igel a hile kapohnat mama jing ahi. Mi hi itam lou jeh uva kimachal thei lou ahi. Machal ding idei uva hile mi hi tam hen lang hile kimachal thei ahi. Hiche langa khat tou hen lang, hiche langa khat tou hen lang, hiche langa khat tou hen lang, hiche langa khat tou hen lang. Alut loi, loi man lang hile machalna um ding ahi. Eiho hi genthei thoh nom hi ilhom uve. Kisei le ngai ma mi tampi um mai thei ahi. Jona has ka ha sei sao nom tapoi. Hijeh a chu social media dunga keihon jong kabol khel lenpi tampi um jin. Hijongle nei pho sang uvin, nei hil tho uvin lang. Boi, nao, hitin bol hih uvin, hiche bol hih uvin. O, hiti khat le, ti leu chun, keihon jong aging angaito dan kathip diu ahi. Chuti sangin aphoh loi, nin phoh loi jiu vin. Ipi jeh inem a, keiho hi lung tu dinmun a hi, hiche kakivonna ho hi, kasutlhah thei thil ahipoi. Kasutlhah lhah niu chu, kadalhah nikho hung hi ding ahi. Kisutlha thei lou. Kisutlha thei lou kati dan pa chu, kikoilha thei lou ahi. Hichu mama, civil a kium thei lou, kium thei nai, amavang, gam a dinga hichu ahin. Hichu issue um jeh a, kivon ahin. Civil mi banga, milham banga, idei dei a, kium thei lou ahin. Hijeh a chu, lungset tah in thil nasei diu phat le, keiho hi, hiltho, tilkhouna kangaichat jiu ahi jin. Nei mo pho pho ji, nei mo pho pho ji hih uvin lang. Nei tilkhou jo uvin. Keiho dinga hatna hi ding ahi. Tuni nikho a, akah kum la video kakisem ho khu. Khonung tenga hile, kaji kacha, kahin nei uva. Katute ho kahin nei uva. O, hiche lai phat a hiche kakimanchah nau. Hiche phat jong cheng chule, eima, keiho jong ana kidamna. Teh lamin, mihem in jong ahin no diu, teh phat jong um ding. Upat phat jong um ding ahi. Hiche teng chule akivet tenga hile, lunghel um a um ding ahin. Hichu ngaitona a kakap jin kei hin. Amavang khenkhat in agel khel jin. Mihem lunggel kibah lou jin. Jongle social media war ahi jeh in, hichu lampang a ibol khel ahile, kigal lal thei ahi jeh a chu mipin jong asei ahin, adih in. Kasei banga chu tilkhouna kangaicha uve, nei pho sang uvin, nei houset sang uvin. Duty bol ho oimo hih uvin. Duty bol ahah ahah ahi. Jan khat ijat mut chim lou ahi jongle, thunop lai ilunggel cha ve tua. Imut chim lou toh hinkho kimang. Gamva toh hinkho kimang ahi. Hijeh a chu kasei nompi pen chu, ki oimo, kidem toh lungset tah in pailhau tin. Kijabolna jong nei u tiuvin. Ahen in anao jabol hen lang, anaovin a u jabol le, kipumkhatna, kilungkhatna um ding ahi. Hijeh a chu ipanna thei cheh uva ipan diu, nampi gal hi itile Pathen in galjona ichan diu ham. Thil kidal ahin, aboipi dia lom chu mipi movement jong angaijin, angaiyin, chutah jongle lamkai te hon, aboipi dia lom hon aboipi uvin. Hichu chu keiman kaboipi poi. Keiman kaboipi pen, gamsung itile kanung huh doh jou uva, nunao chapang lungmonga kakoi diu ham, hiche keiman kagel thupi pen ahin. Kaloi kapai nu hiche banga chu gel thupi pen ding ahin. Phat khat tengle lamkai a konin, alampi pi a kipai ho a konin, chule mipi taona a konin, ijakai chu mu ding ahi, pi jongle lampi pi hung um nante. Kipumkhatna aum tengle, thanop jong aumin, lunggel jong thahatna akipah in. Kipumkhatna ahung lhahdai teng ahile, thaset set jong aumin, thaset set jong aumin ahi. Tu dinmun a hi nampi gal a dinga alhom pen jong kahi diu ahi. Kaumnau hi mi lhomcha bou kaum uvin. Ami jat hi kiseidoh pon tin, kagel lai le kapuna in. Hijongle ibailo diu ham. Panna thei chana pan ding hi jingin. Pathen in phasah hile lampi pi ijakai hung um intin. Kho le veng ho kavetna hile angui jin jin in. Injo a kasei khat chu injom hen lang le. Thingna louna imi isa hile ati pa hi kagel a hile. Mi kihom tho dan pa, mihem in itam kihinpi ahin. Itam uva hile gamgi ngah a jong itam uva hile machalna hung um ding ahin. Amavang itam uva hile sum le pai ahah kit jin ahahsa in. Hijeh chun sum le pai tu ho lungthase u lungset tah in panna thei a hung pang uvin lang. Tu dinmun a hi akoi koi hi hahsa tan, nam gal jong hung sot cheh cheh phat hin. Mi achim jong akitam tan. Amavang kachim tai tia ngah thei thil ahipoi. Lampi pi ijakai hung um intin, akichai nikho hung um thotho ding ahi, ngah hamham u tiuvin. Hijeh chun, kipumkhatna, kilungkhatna nei u tiuvin, kiseiset kidemto ho jouse ipailhah diu. Nampi gal hi kilungkhat le thakhatna isat khom diu ahi. Tuni chan geiya pan la hin la jing ho, sopi u le nao, loi le pai, nu le pa te ho jouse, iboncha keiva ipan lahna chung cheh uva kipa umin, nangho jal a keiho jong nethei chathei a um kahiuvin. Ka an neh te ho jong, ka thil neh ho jouse nampin neipeh u ahi. Nangho jal a keiho jong lampi pi a um kahiuvin. Nangho jong napanna thei cheh uva hapan hung pang uvin lang. Lungmong lhamong a um uvin lang. Chua jongle ka taona nom khat pi pen chu, nunao chu, nute pate hon, chate ho, duty bol ho hin mo koudoh lou hih uvin. Gampam a che ding ahilou le, che ding kin vang nei solpeh hih uvin, loi le pai khat a khen khat, khat le ni apot nai le keiho jong ka thao lhasam thei ahi. Thengtah sei dinga, koiham acha thi ding dei di chu. A ip lai khat. Hijongle, Pathen a lampi pi gong ta, gon na mi, Pathen i, mihem athi ding nikho atip pi nai. Hiche ho chu a lampi pi um tan tin, hiche ho chu agel ta, kiha sei ta tan tin. Hijeh chun, lungkhat le thakhat in pan la khom u tiuvin, La in asei bangin, khang un thouvun na, atin. Kho ahung vah tai, ati bangin, khang un thouvun la kagel lai. Hiche lai la kisah khu athucheng ahi vangin, ana kikhangdoh hen lang hile, ichan ham khat na jong phachom ding ahi. Eiho hi mi lhom vang kin kapachatna khat hi. Chom chom a kiboina um jongle, ikilungkhat uvin, ikipumkhat uvin. Hijal hin Pathen thangvah in um hen lang, nampi peh boncha kachung uva kipa thu sei cheh uvin. Lunglhadai pou te, Pathen eipeh u, igam u hi phatechan veng u tiuvin, nunglo thei jouse, iboncha nunglo diu ahin. Loi le pai khenkhat koma kasei jin. Gam tum idaldal vang uvin, igam u akinunglo lou tampi um. Gam ho jouse nunglo u tiuvin. Hiche teng chule kidal hen lang hile, thanom um chom ding ahin. Hijeh chun kho le veng kihal lha ho iti nunglo ding ham ti. Tun kihomna lhang sung hi kinunglo jou tan. Mabana hoiche lang lang lhang hung kilo jou ding ham. Lo thei thei, lo khom soh kei u tiuvin ipan khom diu ahin. Pan khom hatna ahi. Tuni nikho hi gentheina kaseina ahipoi. Kasei ahipoi. Ikipumkhatna diu le, ikilungkhatna diu le tia lunggel chapang cha hijongle kahin sei ahi. Kihet ne hethem uvin lang, mi na chu kakoma le sei khel um thei in chu teng chule. Nao, boi, hitin bol in, hiche lai chu ahoi poi. Ti chu in sei lou chun akhoh poi. Kangaithem ding ahi. Isuh dih thei thei, isuh dih diu ahi. Hijeh chun malam hinkho a jong pangkhom u tiuvin. Nang gam kei gam aumpon, ibon uva igam u ahin. Ithinglhang gam u ahin. Ithinglhang gam u ahoina hi. Go hung juh jongle, dai hung kai jongle, mei jin jongle, ahoi in, agam jong hi ahoina achul poi. Hijeh chun, tuni ikho iveng u, kho le veng kihal lha tampi um jongle, hiche jouse Pathen min jal a inunglo diu. Pathen min jal a loupi tah a i um diu. Phat khat teng le loupi tah a houin ho ikisah doh diu. In ti ho ikithah tun doh diu. Insung maicham isim khom diu. Houin a Pathen vahchoi la isah khom diu. Loupi tah a nikho khat teng le loupi tah a kin gon inei nikho hung um ding. Hiche nikho chu ngah hamham u tiuvin, gal dou jing u tiuvin. Hiche na tua nampi gal isat u hi kinepna nei pumin dou u tiuvin, kinepna nei pumin pan lau te, tia mipi te jouse kahin ti ahin. Tuni nikho phatchomcha kahung houlimna sunga mihing hina a deisah val a seikhel, seival um a lungset tah in mipin nei ngaidam. Incoming call from Kim Heart Heart identified by Truecaller.